Felly, yn hymor yr advent eleni wrth i ni ddisgwyl ymlaen i'r Nadolig. Da ni'n dilyn cyfres fer o'r enw y gwir tu ôl i'r garol. Nawr, pan o'n i ag Arwel yn trafod y gyfres yma, y teitl gwreiddiol aethon ni fyny efo oedd y garol, gwir neu gau. Ond o'n i'n meddwl bod hwnna'n swndio bach gormod fel game show. A game show gwael at hynny hefyd ar S4C yn hwyr yn y nos. Carol, gwir neu gau. So, y gwir tu ôl i'r garol ydy'r teitl fwy soffistigedig i ni wedi mynd ar ei ôl. Ac wythnos yma, da ni'n mynd i fynd ar ôl un o'r golden oldies, un byddwn ni'n canu efo'n gilydd ar y diwedd bore yma, sef Clywch, Lir Nef yn seinio ni'n Hark the Herald Angels Sing. Nawr, mae hwn yn garol gafodd ei sgwennu yn wreiddiol yn Saesneg gan un o arweinwyr y diwygiad Methodistaidd yn Lloegr, sef dyn o'r enw Charles Wesley. Dyn oedd yn enwog iawn am fod yn bregethwr grymus iawn a hefyd sgwennu lot o ymynau a carolau pwerus iawn. Dych chi gyd yn gyfarwydd efo'r emyn Love Divine o Love Excelling ac yn y blaen. Wel, fe sgwennodd hwnna, ond fe hefyd sgwennodd geiriau gwreiddiol yr emyn yma. A gafodd o'i gyfieithu i'r Gymraeg gan dau o feirdd. Oedd yn, fel maen nhw'n dweud heddiw, oedd yn collab gan ddau fardd, sef Pedr Fardd, ac o lle mae Pedr Fardd yn dod. Gawn ni glywed. O Garndol Benmaen. So mae enid Garn yn falch iawn. Mae bod un o feirdd mawr Garndol Benmaen yn cael mensh bore yma. Pedr Fardd yn dod, ac o be o'n i'n deall, o Google ddoe, mae na res o dau cyngor yn Garndol Benmaen hyd heddiw. A enw'r res yna o dau ydy Bro Pedr Fardd. Na hyfryd, dy fe. Beth bynnag am wendidau cyngor Gwynedd, o leia maen nhw'n meddwl am enwau da yw stadau tai cyngor. Bro Pedr Fardd. Hyfryd. Lle wyt ti'n byw? Bro Pedr Fardd. A wedyn yr person a sgwennu pennill arall wedyn oedd Ellis Wyn o Wyrfau, o Llandwrog yn wreiddiol, a wedyn fe ath yn offeiriad i ardal Sir Ddimbych. A dwi eisiau ni bore yma ganolbwyntio jyst ar y gwirionedd sy'n dod drosto yn y ddau linell yma. Ganwyd ef o ryfedd drefn fel y genid ni drachefn. Saesneg gwreiddiol yn darllen chydig bach yn wahanol. Born to raise the sons of earth, born to give them second birth. So dydy'r cyfieithiad Cymraeg ddim yn gyfieithiad llythrenol, ond weithiau mae addasiad yn well na'r gwreiddiol, dydy? A dwi'n meddwl bod y cyfieithiad Cymraeg yma yn hyfryd, ganwyd ef o ryfedd drefn, bod Iesu wedi cael ei eni, a mae yna rhyw ddirgelwch i hwnna, mae yna rhyw drefn rhyfedd i hwnna, ond oherwydd fod Iesu wedi cael ei eni, mae e nawr yn bosib i ni gael yn hael eni. So dyma yw y thema byddwn ni'n mynd ar ei ôl efo'n gilydd bore yma. Achos mae'r syniad yma, ail enedigaeth, bod ni'n cael bywyd newydd trwy ffydd, yn rhan bwysig iawn o'r stori Gristnogol. Ond eto, mae e'n un o'r pethau sy'n gallu cael ei gam ddeall hefyd, yn dydy. Mae llawer o Cymraeg, dwi'n meddwl, yn ofn y syniad yma o ail enedigaeth. A da ni bron yn ofn y syniad, da ni'n clywed born again Christians. A da ni'n meddwl bod born again Christians ar y gorau yn dod o Lloegr, ar y gweitha'n dod o America.
Mae gynna ni rhyw syniad felly yn does. Da chi gyd yn chwerthin. Da chi gwybod yna. Da chi wedi dod ar draws yr agwedd yna. Ond gobeithio wnawn ni weld efo'n gilydd bore yma. Mae nid syniad sydd wedi dod o Lloegr ydy hwn. Nid syniad sydd wedi dod o America. Ond gwahoddiad caredig sydd wedi dod gan Iesu Grist ei hun. Gwahoddiad i ni ddod at Iesu ac i ni brofi bywyd newydd. I ni brofi ail enedigaeth. Ac mae'r syniad yma yn cael ei chwarae allan yn fwyaf clir pan nath Iesu gyfarfod dyn o'r enw Nicodemus. Felly at y stori yna, da ni'n mynd i fynd bore yma o ran yn arweiniad ni o'r Beibl. So os newch chi droi efo fi at Ioan 3, a da ni'n mynd i ddarllen adnodau 1 i 8. Un noson, ar ôl iddi dywyllu, daeth un o'r arweinwyr Iddewig at Iesu. Pharisead o'r enw Nicodemus oedd y dyn. Meddai wrth Iesu, Rabai, dyn ni'n gwybod y fod i'n athro wedi anfon gan Dduw i'n dysgu ni. Mae'r gwirthiau rwy ti'n ei wneud yn profi fod Duw gyda ti. Dyma Iesu'n ymateb drwy ddweud hyn wrtho. Cred i fi, all neb weld Dyw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni o ddichod. Sut gall unrhyw un gael ei eni pan mae'n oedolyn? Gofynnodd Nicodemus. Allan nhw'n sicr ddim yn mewn i'r groth am yr ail waith i gael ei geni felly. Atebodd Iesu, cred i fi, all neb brofi Dyw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni drwy ddŵr a drwy'r ysbryd. Mae'r corff dynol yn rhoi genedigaeth i berson dynol, ond yr ysbryd sy'n rhoi genedigaeth ysbrydol. Ddyle ti ddim synnu wrth i mi ddweud rhaid i chi gael eich geni o ddichod. Mae'r gwynt yn chwythu bob cyfeiriad, ti'n clywed ei sŵn, ond ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly mae hi hefyd gyda phawb sydd wedi geni drwy'r ysbryd. So yn yr hanes rhyfeddol yma, mae Iesu yn cyfarfod dyn o'r enw Nicodemus. Ac os da ni'n edrych eto ar adnod 1, da ni'n gweld bod Nicodemus yn aros iddi dywyllu, iddi nosi cyn mynd fyny at Iesu gyda'i gwestiynau ac i gael sgwrs. Un noson ar ôl iddi dywyllu, daeth un o'r arweinwyr Iddewig at Iesu, Phariseaid o'r enw Nicodemus oedd y dyn. Nawr, mae tymor y Nadolig hyd yn oed yng nghanol prysurdeb materol y Nadolig. Mae yn gyfnod o'r flwyddyn, fel o'n i'n dweud gynnau, lle dwi'n teimlo fod pobl yn fwy chwilfrydig, bod pobl yn chwilio mwy am bethau ac atebion ysbrydol. Mae yna rhywbeth am, a dwi'n defnyddio gair chydig bach allan o gyd-destun, mae yna rhywbeth am magic yn Nadolig yn neud i bobl feddwl am bethau dyn nhw ddim yn meddwl amdano gweddill y flwyddyn. Da chi'n ffeindio hynna? Da chi'n gweld hynna? Ddim just fi yw hynna, good. Ac mae'n amlwg fod gan Nicodemus yn yr hanes yma bod ei feddwl e'n mynd â fe i lefydd lle mae'n dod at gwestiynau mae eisiau ateb iddyn nhw. Mae fe'n chwilio. Mae yna bethau'n pwyso ar ei galon e. Mae fe'n amlwg eisiau profi rhywbeth dyfnach a gwell na'r hyn mae e'n profi ar hyn o bryd. Ac felly mae e'n mynd i chwilio am Iesu mwyn bwrw i fol a chwilio am atebion i rhai o'r cwestiynau yma sydd gyda fe. A dwi'n meddwl bod e'n bwysig sylwi bod e'n gwneud hyn, bod e'n mynd i chwilio am y sgwrs yma, ddim o flaen pobl, ddim yn ganol y dydd lle mae pobl yn gallu gweld e, ond mae'n slifio i ffwrdd yn hwyr yn y nos i wneud hynny. Bron fel bod bach o gwylydd gyda fe, ddangos bod dim ganddo fe'r atebion i gyd. Ac felly mae eisiau mynd at Iesu, ofyn y cwestiynau mewn ffordd bach yn breifat.
Achos mae'n poeni falle be mae pobl mynd i feddwl amdano fe. Os bysa nhw'n gweld bod ganddo fe y dyn pwysig sy'n fod gwybod yr atebion yn mynd i weld Iesu. Felly mae yna link rhwng pwy sy'n gofyn y cwestiwn, Pharisead, sef expert cyfreithiol, dyn pwysig, a bod e'n dewis mynd yn hwyr yn y nos pan bydde neb yn gweld e yn mynd. Mewn geiriau arall, mae Nicodemus fan hyn yn dangos beth da ni'n galw'n vulnerability fan hyn, wrth fynd i chwilio am Iesu, chwilio am yr atebion. Mae'n dewis bod yn wylaidd. Mae'n dewis mynd i le anghyfforddus falle mwyn chwilio am yr atebion a chwilio am y bywyd mae'n chwilio amdano fe. Fel o'n i'n dweud, oedd y Phariseaid yn y cymdeithas ar y pryd, nhw oedd yr experts. Nhw oedd fod gwybod yr atebion i gyd. Felly mae Nicodemus fan hyn yn mynd yn fregus mwyn cydnabod bod e ddim yn gwybod yr atebion, ond bod e'n meddwl falle bod Iesu yn gallu rhoi iddo fe yr hyn mae e yn chwilio amdano. Mae e'n cymryd risg, mae e'n camu allan o'i comfort zone mwyn cyfarfod Crist sy'n gallu rhoi bywyd newydd iddo fe. So dyna yw'r wers cyntaf o'n i eisiau i ni gyd feddwl amdano fe bore yma. Ydyn ni yn fodlon bod yn vulnerable? Ydyn ni yn fodlon bod yn ddigon gostynedig i ddweud bod ni ddim gyda'r atebion i gyd? Ydyn ni'n fodlon bod yn ddigon vulnerable i gymryd y risg, i gamu allan o'n comfort zone a mynd o flaen Duw a dweud wrth Duw, dwi eisiau cael fy newid. Dwi eisiau profi rhywbeth gwell a mwy a dyfnach na beth dwi yn ei brofi ar hyn o bryd. A mae'n cymryd dewrder i wneud hynny yn dydy. Oedd e'n cymryd dewrder i Nicodemus wneud hynny yn y gymdeithas parchus Iddewig oedd e'n wneud ar hyn o bryd. Oedd e'n byw yn ddo ar y pryd. Ond dwi'n meddwl mae'n cymryd dewrder i ni wneud hynny hefyd yn dydy. Da ni'n byw mewn cymdeithas Gymraeg, digon parchus, pawb yn edrych yn ddel iawn yn capel efo'n gilydd heddiw. Ond ydyn ni yn fodlon bod yn vulnerable, bod yn agored, bod yn onest, bod ganddo ni ddim atebion i'n cwestiynau i gyd. A mynd at Iesu a gofyn i Iesu ddangos i gariad a'i faddeuant i ni mewn ffordd newydd yn Nadolig yma. Fyddai'n aml yn meddwl amdano pobl fel fi sydd wedi'n magu yn y capel, pobl crefyddol fel Nicodemus. Da ni'n gwybod yr atebion i gyd, ond weithiau da ni ddim yn gwybod sut i ofyn y cwestiwn. A rhyw gymeriad felly oedd Nicodemus, dwi'n meddwl. Weithiau mae eisiau ni roed yn atebion i lawr a dysgu gofyn cwestiynau mewn ffordd wahanol, mwyn i ni weld beth yw i brofi bywyd newydd efo Iesu. A dwi'n meddwl fod y gwahoddiad yma i gael bywyd newydd, i gael yn ail eni, i gael yn born again, mae e'n wahoddiad i bawb. So falle bod rhywun yma eisiau profi fe am y tro cyntaf. Wel, os ydych chi eisiau profi bywyd newydd efo Iesu am y tro cyntaf, yna beth am fentro yn tymor y Nadolig i ofyn i Iesu roed y profiad cyntaf yna i chi. Does dim anrheg gwell y gallwch chi gael Nadolig yma na bywyd newydd efo Iesu. Ond falle bod rhywun yma, mewn sefyllfa tebyg i fi falle, lle chi wedi bod yn Gristion ers blynyddoedd. Falle bod chi ddim hyd yn oed yn cofio cyfnod yn eich bywyd lle oeddech chi ddim yn Gristion. Ond beth sy'n hyfryd ynglyn â'r ail eni yma yw
mae e angen digwydd yn barhaus trwy yn bywyd ni. Felly bod chi angen eich ail-enni yn hymor y Nadolig. A chi'n gwybod be? Dwi wir angen profi hwnna wythnos hyn. Dwi wedi cael wythnos anodd. Dwi wedi blino. Dwi wedi bod yn flin. A mae Menna'r hogi Adrian wedi dioddau bob pen arall hwnna. Dwi angen cael fy ail-enni. Dwi angen cael profi'r wefr o brofi maddeuant y cariad Iesu o'r newydd wythnos yma. A falle fod na'r Gristion yma, ydych chi wedi bod yn Gristion ers blynyddoedd, ond ydych chi angen ail-brofi y peth o'r newydd eto. Mae yna gan un o fy hoff fandiau, Cassabian, to lower the tone, Days Are Forgotten ydy enw'r gan. A mae yna linell ynddo fe. Dwi'm yn gwybod be maen nhw'n siarad amdano, ond dyma sut dwi'n darllen o. A mae gyda'r llinell, I'm being born again. Mae'n ddiddorol yn dydy. Da ni fel Cristnogion, da ni'n rhoi y pwyslais yn gywir iawn ar y profiad cyntaf yna o ddod i ffydd, a mae hwnna yn bwysig. Dwi ddim yn tynnu ffwrdd o hwnna. Ond mae yna rhywbeth hefyd yn does ynglyn a bod cael yn ail-enni yn rhywbeth sydd yn digwydd dro ar ôl tro a trwy yn bywyd ni wrth i ni ddod yn debycach i Iesu. Felly Nadolig yma, ffrindiau, mae yna wahoddiad i bawb gael ei hael-enni. Felly bod rhywun yn chwilio am y profiad yna am y tro cyntaf. Felly bod rhywun yn uniaethu efo mhrofiad i, bod chi barod yn Gristion, ond bod chi angen profi'r cariad yna mewn ffordd ffres ac o'r newydd. Nawr, yn yr hanes yma, mae Iesu'n deud wrth Nicodemus, cred i fi, all neb weld Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei enni o ddichod, neu cael ei ail-enni. All neb brofi Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei enni drwy ddŵr a drwy'r ysbryd. Nawr, o'n i'n dweud yn gynt fod y syniad yma o gael eich ail-enni yn ganolog i'r ffydd Gristnogol. Ond hefyd mae yn syniad sy'n gallu gael i gam ddeall. Ac o'i gam ddeall, mae'r syniad o gael eich ail-enni hefyd yn gallu wneud i rai pobl amau i ffydd, amau adyn nhw mewn gwirionedd yn Gristion. A'r mistake mae rhai pobl yn wneud ydy disgwyl bod ni gyd yn cael yr union run profiad o Iesu Grist. So dydwch nawr bod chi yn cael rhyw brofiad dwfn o gariad a maddeuant Iesu. A wedyn, dych chi'n disgwyl bod pawb wedyn mynd i gael yr union run profiad â chi. A wedyn, os di rhywun yn cael profiad chydig bach yn wahanol i chi, dych chi'n meddwl, dyn nhw yn Gristion go iawn fel fi. Neu, mae fe'n gallu gweithio ffordd arall rownd. Dych chi'n gallu gweld fod rhywun wedi cael profiad mawr a dramatic o gariad a maddeuant Iesu. A wedyn, felly, achos bod chi ddim wedi cael profiad mor dramatic â'r person yna, dych chi wedyn yn stryglo efo sicrwydd falle. Felly bod chi'n poeni, wel, dwi wir yn Gristion os dwi heb gael profiad mor dramatic ar person yna. Wel, o'n i eisiau dweud wrth basio fan hyn, mae nid sut yn union mae'r profiad yn mynd sy'n bwysig, ond pwy ydy gwrthrych, pwy ydy object y profiad. Chos da ni gyd mynd i brofi cariad Duw mewn ffyrdd gwahanol, ond y pwynt yw, pwy sy'n tu ôl y profiad? Dyna beth sy'n bwysig, yn pwy da ni'n credu, yn pwy da ni yn trystio. A mae Iesu'n mynd mlaen i sôn wrth Nicodemus. Mae'r gwynt yn chwythu bob cyfeiriad, ti'n clywed ei sŵn, ond ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly mae hi hefyd gyda pawb sydd wedi geni trwy'r ysbryd. So yr ysbryd glân sydd ar waith yn helpu ni gael profiad o'r bywyd newydd efo Iesu. Ond y peth efo'r ysbryd glân yw, sut fedra i ddeud hyn? He's an artist, not a lawyer.
Mae'r Ysbryd Glân yn gweithio mewn ffordd creadigol, yn gweithio mewn ffordd gwahanol, yn gweithio mewn ffordd lliwgar, yn gweithio mewn ffordd gwahanol y mywydau pawb. Mae'r gwynt yn, fel yn debyg i'r gwynt, mae'n mynd i wahanol lefydd. Ac felly, be mae Iesu'n cyffwrdd arno fan hyn, ydy i ni beidio bod rhy descriptif nag yn rhy fformulaic ynglyn â be mae'r profiad yma o Iesu mynd i edrych fel. Achos mae'r gwynt yn chwythu bob cyfeiriad. Ond be sy'n bwysig fel ni'n dweud yw yn be mae'n profiad ni ac pwy, sef yn Iesu Grist. A dwi'n credu bod hwn yn air pwysig i'r oes da ni'n byw ynddo heddiw. Achos da ni yn byw mewn oes sydd i weld yn fwy agored i bethau a profiadau ysbrydol unwaith eto. Mae arwyddion, tystiolaeth, anecdotal ac hefyd hyd yn oed ystadegau yn dangos nawr fod pobl yn fwy agored i bethau ysbrydol na maen nhw wedi bod ers cenhedlaeth neu ddau. A mewn termau cyffredinol, mae hwn yn rhywbeth i'w groesawu yn dydy, fod pobl yn agored i'r byd ysbrydol. Oherwydd dros, yr degawdau diwetha, nid gelyn pennaf ffydd, dwi'n teimlo, ydy anffyddiaeth, ond gelyn pennaf ffydd ydy materoliaeth a difaterwch, sef bod pobl jyst yn hollol closed i'r syniad o bethau ysbrydol o gwbl. Ond mae yna rhyw sens, dwi'n meddwl, bod pobl yn dechrau bod yn fwy agored nawr i brofi pethau ysbrydol. A da ni yn gweld hwnna o sawl cyfeiriad. Dim ond wythnos yma o'n i'n digwydd gweld stori ar y newyddion bod urdd derwyddon Môn wedi cynnal i cynhadledd flynyddol. Ac oedd yna lot o bobl yna, lot o ddiddordeb mewn pethau ysbrydol tebyg i hynny. Ac a rai blynyddoedd yn ôl, nes i glywed cyfweliad gan un o fel yr chief derwyddon Môn. Chi'n gwybod pwy yw e? Mae'n comedian enwog ar S4C. Ac oedd yn cyfweliad diddorol iawn. A rhywun yn holi fe, wyt ti wastad wedi bod mewn i pethau ysbrydol yma. Mae'n fe'n dweud, na, ges i magu mewn capel. Oedd yn dweud, anniben o'n i yn tyfu fyny, annibynwr. A wedyn y person oedd yn cyfweld yn gofyn, wel, be nath wneud i ti droi o hynna tuag at baganiaeth? A be ddedodd o'n ddiddorol iawn oedd o ddim yn gweld y capel yn ddigon ysbrydol. A ddiddorol, ynddo fe? A mae hwnna'n sialens mewn gwirionedd i ni, ynddo. So beth bynnag, mae hwnna'n un cyfeiriad mae pobl yn... A wedyn hefyd ar y cyfryngau cymdeithasol i chi, fel fi, sy'n treulio lot gormod amser ar Instagram a pethau fel yna, da ni'n aml yn dod o draws pobl sy'n steilio eu hunain fel rhyw fath o gŵrws ysbrydol, yn dydan, chybod? A'r math yna o beth. Mae'r gwynt yn chwythu i bob cyfeiriad. A fel Cristnogion, dwi'n meddwl dylen ni groesawu y diddordeb newydd yma mewn pethau ysbrydol. Ond, yn yr un modd, fel Cristnogion, dylen ni fod yn glir iawn ynglyn â bod cael profiad ysbrydol jyst yn ddo fe'i hun ddim yn mynd i'r afel gyda problemau dofn yn calon, yn cymdeithas a'r byd. Hynny yw diben profiad ysbrydol ydy symud tuag at un sy'n gallu datrys problemau'n calon yn cymdeithas a'r byd. Diben profiad ysbrydol ydy symud tuag at y Duw sydd wedi datguddio ei hun, dangos ei hun yn fwy amlwg i ni yn Iesu Grist. Achos mae jyst cael rhyw vibes ysbrydol, tyfo. Felly byddai'n neud chi deimlo'n dda in that moment. A dyw e ddim yn mynd i'r afel efo y broblem go iawn. Ond drwy droi at Iesu, da ni'n cyfarfod Duw sydd ddim jyst yn rhoi teimladau i ni,
Ond da ni'n cyfarfod Duw sydd wedi torchi lewis, wedi dod mewn i'r byd yma, wedi byw gyda ni, wedi profi'r un profiadau anodd â ni, a rhywun nath weld holl dywyllwch y byd, gweld yr holl brokenness yn y byd, rhywun nath weld yr holl, be mae'r Beibl yn galw'n pechod yn y byd, a mae pechod i weld yn bywydau ni, dydy, yn cymdeithas ni ac yn y byd. Cos os rhywun yma meddwl bod chi ddim yn bechadr, gyfynnwch i'ch ffrind gorau yn eich gŵr neu'ch gwraig, a newn nhw ddod y tystiolaeth yn eich erbyn chi. A mae Iesu wedi gweld hynna i gyd. Mae wedi cymryd arno fe ei hun, wedi marw ar y groes i sortio fo allan am byth. A wedyn, drwy profi'r bywyd newydd yn Iesu, da ni'n cael camu mewn wedyn i'r bywyd newydd yma. Dydy'r profiad ysbrydol da ni'n cael efo Iesu, dyw e ddim jyst ynglyn â vibes, mae ynglyn â newid cywair. Mae ynglyn â ail sgwennu y stori yn llwyr. A dyna pam fod yr garol yma, y gwir tu ôl i'r garol, yn gymaint o newyddion da i ni amser y Nadolig. Ganwyd ef, Iesu, o ryfedd drefn, fel y genid ni drachefn. Achos fod Iesu wedi dod mewn i'r byd yma a cael ei eni, mae'n bosib i ni gael yn ail-eni i fywyd newydd. A fel ni'n dweud, mae hwnna'n mynd i edrych slightly gwahanol y mywyd pawb. Mae Duw wedi creu ni gyd yn unigryw. A fydd Duw yn cyfarfod ni mewn ffyrdd gwahanol ar lefydd gwahanol ar daith bywyd. Ond os da ni eisiau profi'r bywyd newydd, yr un ffrind, yr un brawd y byddwn ni'n cyfarfod, sef Iesu. Nawr, dros y flwyddyn dwytha, yn anffodus dwi wedi wneud mwy o grebryngau, mwy o yngladdau nag ydw i wedi yn y blynyddoedd blaenorol am wahanol resymau. Ac mae Peter efo ni bore yma, fi yn crebrwng tad Peter dydd Mawrth. Ac rhai ohonoch chi'n cofio John Hugh, dyn cymeriad. A beth sy'n ddiddorol am grebrwng yw, da chi'n cyfarfod lot o bobl sydd â stori gwahanol am yr un person. A dwi'n licio meddwl, mai dyna sut fydd hi pan fyddwn ni'n gweld yn gilydd eto yn y nefoedd. Byddwn ni gyd â stori gwahanol ynglyn â sut wnaethon ni gyfarfod Iesu, ond bydd ei gyd ynglyn â'r un person, sef Iesu. So, yn y stafell yma rwan, dwi'n siŵr bod, faint sydd yma, 100 ohono ni yma bore yma. Dwi'n siŵr bod 100 stori unigryw ynglyn â cyfarfod Iesu. Ond maen nhw i gyd, gobeithio mynd i fod yn storis ynglyn â cyfarfod yr un person. Ganwyd ef o ryfedd drefn, fel y genid ni drachefn. So ffrindiau, os rhywun eisiau profi hwnna am y tro cyntaf Nadolig yma, ac yn arbennig felly os ydych chi eisiau fi weddio efo chi, na i hangio gwmpas fan hyn ar y diwedd. Neu os ydych chi fel fi, os ydych chi wedi blino bach, wedi gadael i flaenoriaethau fynd ar chwal ch bach yn yr wythnosau diwetha, a bod chi eisiau cael eich tynnu yn ôl at y cariad a'r meddeiant a'r cariad cyntaf yna, a bod chi eisiau cael eich ail-eni. Yna mae'r Crist sydd wedi eich achub chi unwaith ac am byth ar y groes yma i'ch cyfarfod chi o'r newydd bore yma. Amen.